Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabaramukije mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu ngo aganze imitima yanyu. Reka tubashimire mwe muhora mukurikirana ibiganiro byacu. Abataragira subscribe muyikore. Abahora badusengera, Umwami Yesu abahezagire cyane. Abadushigikira, ikiganza cyiza cy'Imana kibe ku buzima bwanyu. Bavandimwe, twimenyereze ijambo ry'Umwami iminsi yose ku buzima bwacu, ni umugisha utangaje. Uyu munsi wa none, ijambo ry'uyu munsi riri mu gitabo cy'umuhanuzi Zefaniya. Dusome mu gitabo cy'umuhanuzi Zefaniya, harimo amajambo ari ku mutima wanje, mu gice cya 3 umurongo wa 17. Igitabo cy'umuhanuzi Zefaniya, igice cya 3 umurongo wa 17, haravuga ngo: "Uhoraho Imana yawe ari hagati muri wewe, n'umuhizi ashobora gukiza." Haleluya! Umwami ari hagati muri wewe kandi n'umuhizi ashobora gukiza. Umwami Yesu agukize, agukize uwo mubabaro, agukize ubwo bwoba, agukize ako gahinda, agukize iyo ngwara umaranye igihe kinini, agukize. Uhoraho ari muri wewe, ni umuhizi ashobora gukiza. Haleluya! Umwami wacu ni umuhizi ashobora gukiza, azakiza, azakiza. Ndagufitiye inkuru nziza: Umwami wacu azakiza, azakiza umubabaro, agakiza agahinda, agakiza ibikomere, agakiza indwara, agakiza. Haleluya! Agakiza imitego y'abatezi. Hari igihe bazadutega mu ijoro, akadukiza ibyo byose. Umwami Uhoraho ari muri wewe, ni umuhizi w'ingomezi ashobora gukiza. Amen. Ashobora gukiza, azokunezerererwa akanyamuneza, uhekere mu rukundo rwiwe. Amen. Reka nkwifurije guhekera mu rukundo rwiwe, uhekere mu rukundo rwiwe. Azokunezerererwa akanyamuneza, uhekere mu rukundo rwiwe. Azokunezerererwa uvuza impundu. Amen. Reka nkwifurize kuvuza impundu. Iyo agukijije araguha guhekera, azokunezererwa akanyamuneza, uhekere mu rukundo rwe. Azokunezerererwa uvuza impundu. Amen, amen. Azokunezerererwa uvuza impundu. Umwami Yesu aguhe kuvuza impundu. Haleluya! Umwami Yesu aguhe kuvuza impundu, agukize. Reka ndibisubiremo: agukize bene data, agukize uwo mubabaro, hagukize. Hari igihe umuntu agenda n'ibikomere, akagenda n'agahinda. Umwami Yesu abigukize. Amen. Umwami Yesu abigukize. Umwami Yesu agukize akarenganyo. Umwami Yesu agukize, uhekere mu rukundo rwe uvuze impundu, uhekere mu rukundo rw'Umwami. Niho hari umunezero wuzuye. Uhekere mu rukundo rw'Umwami. Umurongo wa 17 ukavuga ngo: "Ko ku munsi mukuru washinzwe nzogukurako ibyago, ntuzosubira guteterwa ukundi." Amen. Hariho umurongo muri biri ijambo ry'Imana, aravuga ngo: Uhoraho aravuga ati: "Nzokuvanaho ibyago byose, nzogukuraho ikimwaro." Hari igihe umuntu agendana ikimwaro, hari igihe umuntu agendana ikimwaro. Nzogukuraho ikimwaro, nzogukuraho ibyago, ntuzosubira guteterwa ukundi. Hari igihe Satani atera umuntu guteterwa, akagendana ibiteterwe. Nzogukuraho ibiteterwa. Haleluya! Nzogukuraho ikimwaro. Dufite Imana izi kuraho ikimwaro. Haleluya! Rakeri amaze kubyara Yosefu, yari amaze imyaka yari yarabuze umwana. Uwo bavukana Leya yarabyaye abahungu batandatu, inshoreke zabo zirabyara. Umunsi umwe nawe Imana iramwibuka, amaze gukikira umwana, aravuga ngo: "Imana inkuye igitutsi." Hari igihe umuntu ashobora kugendana igitutsi, hari igihe uboneka ikimwaro. Zefaniya yavuze ijambo ryiza cyane nakunze, yavuze ngo: "Nzogukura kw'ibyago." Haleluya! Ntuzosubira guteterwa ukundi, ntuzosubira guteterwa ukundi. Haleluya! Reka dusengane nawe. Nimba wari umaze imyaka uteterewe, nimba wari umaze imyaka ufite isoni, ufite ikimwaro, Umwami Yesu agigukureho. Twizeye Imana izikuraho igitutsi. Haleluya! Twizeye Imana izikuraho igitutsi, izikuraho agahinda, izikuraho igitutsi. Haleluya! Ndakwifurije guhekera mu rukundo rwiwe gusa, uzavuza impundu. Aza gukuraho umwambaro w'ubuhoma, umwambaro. Haleluya! Mwami Yesu azakuraho igitutsi, agakuraho ikimwaro. Haleluya! Oh, sifa kwa Yesu. Umurongo wa 19, umurongo wa 19 uvuga ijambo ryiza: "Eraba icyo gihe." Abaguhahaza bose nzobibabaza, kandi nzokiza abacumbagira. N'abirukanywe ndabakoranirize hamwe, kandi abari n'ibiteterwa mu isi yose nzobahindura ishimwe n'izina rya rurangiranwa. Abariho ibiteterwa, abariho ibiteterwa, nzabahindura ishimwe n'izina rya rurangiranwa. Bene data, twizeye Imana izikuraho ibiteterwa. Wa muntu wari ukengeretse, wa wundi utari ufite izina, wa wundi wari waribagiranwa, Imana ikamuha izina rya rurangiranwa. Twizeye Imana izihindura imyanya n'ibihe, kandi izihindura amazina. Kandi kubikoreyo ntibisabye amezi, ntibisabye iminsi, oya, amasegonde amwe, amasegonda 2 cyangwa segonda 1 irashobora kubikora, igakura guteterwa. Jina la Bwana libarikiwe, haleluya. Oh, sifa kwa Mungu. Bavandimwe, kandi abari n'ibiteterwa ku isi, ku isi hari igihe umuntu agira ibiteterwa ku isi yose, nzobahindura ishimwe, haleluya, n'izina rya rurangiranwa. Nzobahindura ishimwe n'izina rya rurangiranwa. Haleluya, amen, amen, amen. N'izina rya rurangiranwa. Mwami Yesu aguhindura izina rya rurangiranwa. Bene data, Yesu aguha umugisha mwinshi. Umurongo wa 20: ico gihe nzobacura imuhira. Hari igihe umuntu ashobora kuba yaratawe hirya no hino. Nzobacura imuhira. Mbere ico gihe nzobakoraniriza hamwe, kuko nzobahindura ishimwe n'izina rya rurangiranwa mu moko yose yo ku isi. Nzobahindura ishimwe n'izina rya rurangiranwa mu moko yose yo mu isi, igihe nzogarukana abanyu bajanywe ari inyagano, mubyibonera, niko Uhoraho agize. Amen, haleluya. Ico gihe nzobacura imuhira. Mbere ico gihe nzobakoraniriza hamwe, kuko nzobahindura ishimwe n'izina rya rurangiranwa mu moko yose yo ku isi. Nzobahindura ishimwe n'izina rya rurangiranwa mu moko yose yo ku isi. Mu moko yose yo ku isi nzobahindura ishimwe n'izina rya rurangiranwa. Mwami Yesu abaheza umugisha. Mwami Yesu abahindurira amateka, haleluya. Mwami Yesu aza kuranya imyanya n'ibihe. Yesaya 60 umurongo wa 15 yavuze ijambo ryiza cyane, ijambo ryakoze ku mutima, rivuga ngo naho wahebwe. Hari igihe umuntu ashobora kubaho yarahebwe, ashobora kuba yaratawe, ashobora kubaho nawe ubwiwe akabona nta buzima agifite. Naho wahebwe ukangwa, ntihabe hakigira uhita muri wewe, nzoguhindura ubwiza bwinshi butazoshira. Nzoguhindura ubwiza bwinshi butazoshira. Ubu umunezero ukurunganwe rwawe ruzogenda rukurikirana. Haleluya, oh haleluya. Naho wahebwe ukangwa, haleluya, ntiyabe hakigira uhita muri wewe, nzoguhindura ubwiza bwinshi butazoshira. Nzoguhindura ubwiza bwinshi butazoshira, ube umunezero ukurunganwe rwawe ruzogenda rukurikirana. Ukurunganwe rwawe ruzogenda rukurikirana. Haleluya. Hari igihe umuntu atabwa. Mefibosheti yari yaratawe iyo Yorodebari. Gitondo kimwe Dawidi ngo aribaza ngo mbega nta muntu uko Sawuli warasigaye ndamugirire neza kwa Yonatani, wa wundi wari yaratabwe. Bene data, Mefibosheti yari ameze nk'iyi verse ya 15. Naho wahebwe, naho yarahebwe ukangwa, iyo yari afise ubumuga, yari Yorodebari. Gitondo kimwe Dawudi aravuga ngo nta muntu. Baramubwira ngo arahari. Ahamagara umuntu witwa Ziba ngo yakoreraga kwa Sawuli, araza yamavuga ama négatif kwa Dawudi. Aravuga ngo Mefibosheti arahari, mugabo nakamuga nti kandi ntibyari byemewe ko ikimuga kiziye ibwami. Dawudi aravuga ngo nimumuzanire uko nyine ameze, ndamugirire neza. Haleluya. Hari igihe woba warahatawe, nawe wahebwe ukankwa, ntiyabe akagira uhita muri wewe, nzoguhindura ubwiza bwinshi butazoshira. Haleluya. Bene data, Mefibosheti yahinduwe ubwiza bwinshi butazoshira, ube umunezero ukurunganwa rwawe ruzogenda rukurikirana. Ubuzima bwa Mefibosheti bwarahindutse kubera igitondo kimwe. Igitondo kimwe ubuzima bwarahindutse. Mwami Yesu akuremera ishimwe. Reka nkwifurize rino jambo, muvandimwe, iri jambo Umwami Yesu yampaye iryo muri Zefaniya. Uhoraho Imana yawe iri hagati muri wowe kugira ngo agukize. Ashobora gukiza, arashoboye. Mwami wacu agukize. Urashobora kuba waratawe. Hari umurongo wavuze wa 18 ngo: "Ntuzokongera, nzogukura ku ibyago, ntuzosubira guteterwa ukundi." Mwami Yesu agukureho ibyago, Mwami Yesu agukureho ibyago, agukureho ibyago no guteterwa ukundi. Yesu aguha umugisha mwinshi. Reka ndagusengere, dufatakanye nawe. Fata iyi 30 dusomye, wisome, wiyature ku buzima bwawe, wivugishweho. Haleluya! Mwami Yesu ari inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo irishitse. Ndagukunda Yesu, kuko ari wowe uzi ukuraho umubabaro. Haleluya! Uri umunyenkomezi muri twebwe. Haleluya! Uzi ukiza. Yavuze ngo uzodukiza ibyago no guteterwa. Ndasengeye umwene data wari wanyumviriza, usa n'uwaratawe n'imiryango n'abavandimwe n'abavukanye hirya no hino. Arashobora kuba yari yagiranye, ariko dufite Imana izirema ishimwe. Haleluya! Waremeye Mefibosheti ishimwe, umukuriro debari uramuzana ibwami. Haleluya! Umva mukunzi wanje Yesu, umva rino jambo: Mwami n'imbuto itabora. Haleluya! Ni wowe uzi utureba buri bw'ijuru, urazi uyu muntu agahinda yari afite, ibikomere yari afise. Umukize bino bikomere, umukize kano gahinda, umukize uyu mubabaro. Haleluya! Ijuru ryuguruke ku buzima bwiwe, umukingure amarembo yiwe yuguruke. Mwami, umuhe umugisha uva i Siyoni, amashimwe akugarukire mu izina rya Kristo Yesu Mwami wacu, amen. Yesu aguha umugisha mwinshi. Mana, mana.